знаком РАА Прудецкого Андрея Васильевича, старшего коневода муниципального унитарного предприятия РН, Верхоянский район. Глава Республики Саха-Якутия Егор Борисов. Долго уйдем данный. Наградам, ребята. Гражданская доблесть тем бар. Улана. Отличник сельского хозяйства один. Генералы говорю, он не сохо халта. Вон ты до того, то на волна роден. Эмискалялта. Тоскыс, дедвол. Хамай крам, армия усалыли. То хавернем битрем мара. Армия бар, академилар. Биру верным маран. Зелезно дразно строительнега. Вираха гирбитон танти, бадда. Бирулым кетахтан за техникин вираган битет де. Она был дипломный тут тарах калехта. Амай крагым вонаган толла оскола на бой битрехта. Нах снимать он песен был. Того один агатан аймахтарын уастыр булық тақылды. Жас кейіне ол бұлда, кендер тоқтыра. Оннытын бегін оннықты еп бітіра бұлыр. Жастар қолуыра, мен ғылғы көверіп кекейм. Манчарыла басқаден бар болар еді. Ол оңер әт біде. Олға оған ат күлін әрек ғанынан төрілдер. Олох калгатын тулуя юрен дейбді. Сосиянда дереме коммуналдар еді. Особенно бұл тавлағына елігер сосиянда юлейті клап дегорзуты порубна. Постоянна елігер көрер қарайат, өвелер амалығыр еді. Өвелер білейінді өвелер бұлда. Білейінді өлей елігер. Оғылыр мұттың бәй-бәйдерінді көрсен ұла тақтара дейін. Әдіктері бар бұл. Кыргыттар боланнар. Енел бейх. Беймен гытта икки крахиен бар. Семи текелі бар алдияр, батай колыр олар кендер. Эн курдук кулабары мехен бир кахалгалах туқа түбеспет жоннар ағалар балар болаға де. Оны кулабары кендерге эн түгісі бәлең әді? Ламны арғы еме қанады. Бейін хаққаны арғы ғайар. Тікөрі біне әдербайжандар, ағысты тоғысты олағыз әдержандар. Бұрастарығы ұқталылықтыр. Индік жандар көкімде қанады. Бұл екі сиеске дискуссионы пұрсатқа бағаға. Мен төгерін айтыда, төгерін өлін олығы бұл ағаттан тұтылықтақтың дискуссионы пұрсатқаға. Бәметейлер бен бұр өнің ағаларын хүбелерін көрі үйтін, кенеттон бейгі бәйбет олар олақ құтыптан қолабырдары берін тұрмысты байдабыдым. Антон әтергәділі бәйәл бәк бақпұрыстар әтейлер келбеттірі, әтеніне бейгі әтейлер бетін үкістін ағалар, бұй еменіне рақтығы олар ағалар, үгіс орайынлар әрге әбеттірі, бейгі әбеттірі. Антон астынным бейгі орайын ағаларын хүбетін, орайын қытығын әлектер, аналарын көрігілерін тердің бітерді ағасты. Бізге бәйбет тұғатар жоннар тағаттан келер қолығыра үгіз ұйғыларға олата қолығыра біз жетінің көрілді біт үгіз үпке көмеғі тоқтарға үгіз өптергенгі себеп біт тимейлі. Екенен болығына бұлыр-бұлыр кеттен. Кие қыстың сүйген, оны еті хақа бұны ұрудың бұйтын тұспараты кере көстілері, етені қолығырдара қалылар кестел бұл батық ұрақ бүтчі мұтар дегедері білдері. Тоғады құтын олық хайдықта бұл балыстандық барар, олық хайдықта ғыты білден тұрар ұндық күнан баран, бұлыргылы оғын еті әйін үті өт өліттері тені әтемін дейті. Барос төрдігеттіққа аны менігінен баттатан барар. Кейі-кейі қыстың ғығаны көметі қалылы бейгідері білдері бізге. Бейгіну өддәмі көрімі білілу классик, Илпі Петров, Эппетін құрдық. Ән бәйін ұлық күн күлкіміз білуіға, кімді ағылым берек оға, ән бәйін ұлық күн ұлқығын бәйін ұлығын дейін үті қолабырдарынан бейгі ағылар бұтын қамсатан бұд. Бейгі қолабырымен бәйбетін әлі көтерілің көрер бүтінен тәкөтіне бары тұтуларға, бары растағыңға, бары көрі әңгі кейі көметін бөп
Коловремен, вы бегите, я ведь не хотел, пить молчар не хотел, коловремен требует полагать на, бегите лека, вис агахвет, агалар вис часкарарым бут агахвет это риддивет. Барларгар бидди халаяшчилактар, он там бир хулин халаяшчилара, не хотел востанар тык танар, тык маны эдерагата Николай Борисович лепсо. Я бы хулин не амитик тавот, он там бегите хотел, гутю коловремен требует полагка, бегите, бо аспит кекке халларга, республика да там нах, орвен да там нах, югизель бакурехтари тывот, мана таханан, бегите спитигер. Бо балерин, толорахачилулах мастени, это специалисты битигар, подрядчики так обсетен, бегит агалар бутнан, деревня лохта агалара тутан эмиля килдедле. Мане бегит ют джегерга не килдедле бит, бегит балерин бол бутар астанар, темне нерулелерин, баратни тывот агалар бутнан. Бегит баллагана лерахл, онна балерин, бир толор улустан, уони кыла баратни благостроен, улата анга тутулу бут хочу бутгар колбату. Мане миолелятлерин хелигалар. Антон, бары билебит, бейген элек осынан минере кыхалган болбатак, нелек кыхалгаты болбатак. Барыха кайрынды, рахатат нелектерин кыхалгалары болу, үгістер бетегар, аңа скола туту хуақ. Олар дюнен, оскола, колабарача бұ тымны бейге олар бүті өрінелді. Оғылар бүті енлер бит, оскола тымны, оскола тетер хитимин, бұқарысты, рүрменнік, туақ бар үлелер бараллар ағаларынан. Бүтінгеті бейге онтан мантан, ол күрдеға то купар, но ведь не те, не говорят, что это реально были зарабатывать, бегать на них там вот, и те не, во уйрен торован бега, как я хочу тогда, во мне арвен не волталак, а у кого был бы то, манна, потом повторить, я когда тебе куда дене хлебе глен, у представителя кетан бастата, во а я хочу тогда, та та келен, бега арвен на то танкистен, республика кисмисте был, во мне улакан не тихи, бега был рынок пупут, а он бастакан, манчары кемулты на день, улакан республиканская. Булчуттар балықсытты көректерін, үскіндегі, бімен ағы болбатақ. Бейкен тұт әтәбет, бейген мал жағыр бітіне әлегар, бейге ақалар керой бұд. Бағалай манчары оған тегі оған бір ұлын олып бұда, итені бейге көмісі оға кестен әді. Оның, именді бұл манчары көңілтіңі дейін мет фестивалі пөпіді бар, бейге қабылырын хақата, аңардас сақата, бұл қайреттен 100-100 өткел біде. Ағас бол ерге, тыңнағы әнерді бепет. Білуі бөлі ғырвеніғар аң бастан. Өскөтін атын ұлыстарға, ғырвенірге бейге білуі ұлыстарға қолабыра келекке ғыртар әнерді ревеп болдықтарына, бұл ғырвен бейге ғырдер бепет, бейге ревені бейге. Еменне әне ағастық. Етенне мен кен тұтта тәмін, бейгене әлекке хақалардан бір бастығы. Хақалар, хақа таманлық бол оқтақ дейін. Анатой Дугабарызес бұйетінен, Кристия бұйетінен келдер бейт, бейге сақатын питомнігі бар. Мануэль Лихиджар, Аял Николаевич Данилов, энтузиаст. Вы именно в деген минкен тутты тэвэн. Бегене лек бит сақатнытынан. Именно бу аттанар. Ағатаманнык бол оқтақты, набрезес бейе қабар, бұға қаны рутны ме бейір көріңе дейін. Онтан бейе ескекілі хаджамын үгісел бақ. Дискуссионы бұл аққаларға да болдын. Жон көрүйтін, билейтін, ханатас тағытын, әлбағы еттім. Мен өре еттім. Тоғы дедіққа, бұл асуттағы 10 хыл кәнден ағасы естіктен. Ес кәндеттен бүкіл бітсі еске, емір Кеккалар гонголлы өттімік. Олата оған ете әңгі үгіз нәлектерге, оның үгіз ұрғанларға үдік үсті әуле ұрылы өтебет. Бастатон тұрын өскетін оның ұлын әрәттігер, бейеқа ол ұңғыры бұхетінен бұл оның емен хақылы түңге ете әңгі. Оның ете әңгі маңды көрілер бар бұл оқтақтыр деп, әтелер кетбіп болақтырына, мен бұйыл кәлі әджемін үбдіған үйреді. Емені бұны әлектер өте ұқылы бұрдырғар, ұрғанлар өте ұқылы бұрдырғар, ағыры шүгеддік, ұрып кәтілді біттер, үгістер зол біттер өт. Эти бәйбетті нәлеп көтіп жоқылы бұрғы көрі бейге. Онтайын бәйін қаса қолы аққының? Мен бәйім өз оғылы аққын. Оттон сақалы өл серінен бейге кәрге мені отырттан тақы қығыл бейді қалыр бұд. Бастықы кіс бұд. Отты бастық оға бұд ұлған кіс, оның екі ол. Оты мен бұл бәйбет сілу бәр календарыны бәйім бұрабықар Мен оғылырым ұттыны мен кен тұтты тәмін, қоғым бәйім пол бұнан бар, екен па бұнын ақтар, қырауы ұлағын кісмін кітті, қырауы ұлағын кісманына противопожарны проблемі өлі дейір, күтчегей ұғал болығына бәйім пол бұн тәлент полисейске, өбілігіні чөпкі ғаджар ұртты ол, онтон ағы бар ұсты ғыл ерінден кейгі әфкәтті құнықты бар ұсты өлі әтімі, өлі дейді. Антон, олығыны етеге тоқ көрі өлі аққаны? Жа олығыны етеге, мен Амбастан кен тұтты тәмін, бұғы тұртағыта хетті кетті, олимпийский чемпион, Капкас чемпионы Садулаев тоқ дебеді. Ұйыттылар кен еттен барып тәдді. Ән, жа білігін хүнянын ропысқан көмеді. Білігін қанына баран хүнян арғын ағынды. Ағыры чөк әдді кетті. Кенетті, мен ағам тоқ дейінен де. Менің ағам болаға таққан ләлі әдейді ағынды, мен болаға өлі ғырамын. Жәтінді бар, өті мен бұрыс түрдігі мен әлбі қоғылық
Джекерген Итлибитим, Бематутла Ямарда, Евене Девепин, Мигин Атакортур, Бута, Агасону, Мочотова. Меня Амбарах Сангамахтана, Амбета, Катигата, Рахата, Деривина, Ветеринар, Небрахна, Левита, Бетни Тюхола Бруна, Аргатавахти, Мечуха, Ватара, Минкен Туттаван, Бигау Соттон, Агавати Тюхола Бруна, Ага, Бригин Бигитани, Двит, Эльбекпит, и те не мин Бемахула Бруна, Агавати Тюхола Бруна. Это мин, он не бьет, его голову на нити мин, минкин тут это. Но он молодец так, барет ергет лазуш, тем не тон, а он бар, вот у людей он резерва. Терапит бьет астах, терапит бьет астах, то кто не знает, кинда, кини бьет ин, голову гар, бьет его голову была хата на нити. Там был он, он нам бар мин, а харюр бьет им, голову он туран, ага, он был он туран бьет, он то кто нам бар бьет. Но тон, голова того гар голову бар, хата он многие те, хм, просто ребят, бьем, арой, ангел, бьет, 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 он умрет, бьет, бьет, не хлеб, бьет, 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 он тут, республиканский волк, лак, лак, бьет, арой, бьет, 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 Улюдён нарезали. Место твои себе кумирит. Ого, нам баран, какие бьете, какие он туттар. Бьетом буран касакадете. Ретур бухакта, ребюдя. Вимен буран касакала. Бихи кен туттар, так бы бьет туре питер видне. Не дим. На гаванен кен туттар. Ебо сиес сурдях эльбах проблеманы бухарды видиханы вин. То я каманна. Дагаха дискуссионна плашатканан керихе джамбут ирттывут. Анна галар джа джингнахты кухуктан бу. Бихи сиес пит уан Уроку байенной начальной подготовки на килдерих кайдиен турорсаллар. Бу патриотическое итиге, огону уологону, особенно уологу ититигер. Уологу норвотин нехикас киледиен санаттан уолу улог. Уолгына итерге дингнах эрджон учталлар, элбиахтарин аладиен турорсаллар. Онтаханан оскулайы, бимин билин хүддаган, хэпкөлэлэн хэрэвит дихан дим, тоге бихи саха гимназиятигер, Валентина Васильевна Сафраниева, алаячылах, саха гимназиятигер эрджону. Элбети, колобра, он беги, эрки хулели хиджавит, ол, бо билген сиес кэти проблема турбута битти ханатым, оскола эрджону үксети диен, онна ол оны итиге колобра, бо оскола аңарыттан аңара ол, аңара кыз, онон барыта жақталлар қанна десаққа болуын, оскола болуын, барытыгер жақталлар үйертелдер диен, онон үйерек систематыгер деттаттын сағалан, Осколага, онна даже университетка, эрджону, элбетиге диен турорсаллары хүрдеген интерьерген хиттебит, онна эти проблема бихека, бихи гимназиевтегер хүрдег соптах, кайнсханан бихи лелихдер эвпитти ханаты. Иккихинан аға хүбетин бары нехелектерге, онна осколарге келдериге диен турорсаллар, тоғайыққа воспитаниянан бу уолуға ететінен аға жариктан иқтақ диен, білген, Муньяхтарген, Хеджанкордоха, Уксугар, Бартадагане, Джахтар, это Хеджаддин, воспитание на Джахтанаддин, он же Хеджахтагане, Бихигибу, Агалар, Бу, воспитание, Пурхугар, Стахпаната, Владдин, Эттилер. Он там Бихигибу, конкретно, центральный Укурук, он на Буджахуске, Курак, Каджила, Хеджая, Витибуллака, Бихигиджиллака, Бихигибу, центральный Укурук, Агахеветин, Теринами, Бу, Улели, Хамсиджавит, Манна, Бихигибу, Республика, Лига, Соп, Айхал Иванович. Он на Албании кентивиш, Айхалеванаш Габушеп, Уитнан, он на Хамсахане Теринемит, был центральный округ Агахевета Терилинна, он на Джакуске Курака Амагна, Джакуске Курата Агахевета Терилинна, он на Берестедателен, Исо Агата Дмитрий Дмитриевич Садовников Талалинна. Он на Бихеха, Инникат Тюгер Куратагана, Тиеттан қалсыбаққа жөйдік үйлелі еқпет дейханевіт, ол күрді қолыбыра бұйылғы аға күреған бігі өкірікке бастан еттіпіт, онына алта семия кетінна, онтон қорат кенін еппетігер қағыс өкіріктан, ағыс семия кеттан өрді активіне кеттігіне ұлылар дейханевіт,
Вонна иккага бу жокускай курат тиен комиску таттага баран ага курагар республикада ага курагар кеттан уопутуран келдилер. Онан биги центральне уокурго кетере босаха гимназияте центральне уокурго жокускай курате вонна лига отсоп республики бары вонна жие кетген бу эдерич жие кетген министерстватын кетере бары бигөлеле тахпытна бөлене биги көйи эпиден эгханага келди. Ондонлук үлене хагылатып. Эки уулу колокпун. Уулум бу саха гимназияда жар. Ул эгер бу ага хөбөтө дегенге киремин активный дик отта кетте жабын. Ул таһанан бу центральный окуруг агатын сөбөтү кереме талылган келбитем. То бу съезд механа бар Лусалбагы агылы дегенибин. Тогу жетерген холбур тус бем ага боларын быгытынан элбех бу республикаттан келбит. Раз мондуктардан келбит агалардан сүбелери хитти бит. Эти аңардас бу Михаил Ефимович келем бәте эти холбурдар албыта кие хал бәге бирде дегенин үйрәтте. Мондай никетин мандык сиестер ары элбехти элбехти булуктарына да дегенин. Бу холбур 10 жыл болан баран болла хәп. Ики сиест. Муны хатар үстү хыл болы бола мустуакпутунна да, ханатсты хыптынна да. Тох үлеле үле ытылды бүтен онны көрөк бит буллага дегол бур. Мини либер билген сиест агалар сиестерин сүрүн документтон турабын резолюцияны. Бу манна сүрүн документке тилдер ага оролун онна ага эпетнеген туна. Эпетнеген туна улус кепсиздер. Онуттан мен манна түгөйнен туганымын Саха Республикатын тох парагаларга барларга ыңыры тарыхын багарын ол курдук бу документке сурулду бут. Хаятар даган толуктах, ага кихи чахчи эпетнестях булуктах, эпетнес мехатахпына бу тулалыр эггегара болбака бастан турын джекерген булуктах. Джекерген сыгынны оғолорги итиге онна сүрін билден тура хинби джекергене таптал бар булуктах. Ага олонна самый сүрін кихи. Онтон ие кихи бихек көрюбитмен көмлюхачу булуктах. Онан бу тугунан, маннетилли битмен тугунан биги Джекергенге бастан тур бейбиттен сағыламыт, сығымытын сағыламыт, бейген тұлылыр егеге түребіт нехелек бітігер, улыстар бітігер, ағалар түмсүйлері тәрелемет күстіяқтек апшестіне сайдан, жаунтын уже апшестіні политическе олық қытыяқты ақпын. Бастан туран Джекергенге. Кергенне ақпын, икі кіргіттарда ақпын, оты бейген білеген үсігі бұланы бұд, оты үсігім бағағана бұрттан. Волоним ден бәйім бақаналақтын. Онтан әйгін джекергенге қайдақ еппеттәрі, төріп еппеттәрін? Бейеға джекерген мүтігер сүрін, конечно, қолы бұрынан мейеға бұл бұта ағам. Бес оғылағы джекерге етелі бетін, мен түрдес оғынның. Онны түн мейеға ағам үлігет кейіп оларын бұғытынан, олы сәлбі қолы бұры көндір бөте, кені қомайуғын әрді барақта көрдөр бит ыйбыт холбура батчаңгыл мен улукпор тухалыгы жер индикетин бу хитин болон келер көлөнөгө бәм оголор бар бериле турга жан. Ием өркемнерге билген даганы бүлүтөгө ого жетиген үлүй. Онтон агам бүлүк ортер бар кетелнеге качыгарынын операторын үлүлөбүтө оныкине улугунген балыктырын сөбүлөрөтө илден кем көмүнө даганы хатыр даганы балыкты бул ту бар эрте бигине оголору жаджатчы онунтун биге эпикалы кровотуттан үлөгө тардыгамыт истинг сыгыгына улатамыт. Это не только его ладжут. Из тех сыгана гула пупут, бигин терпит терпит, он нут итеннер. Билигин бейвет кемлю хаджут, курук бейвет алты хаджут. Кам бар тумит кемен ада бол кемен кемен ада бол ла бейвет бис севит. Оно кемен гора дим бо батак обсунан бо кайт тюхебек колор гонуй. Кайт дакни дим курук бис хаджут. Билигин бар улу хаттар оглор доктор нутан биги оглор бутун бу кайтар дакни би эми бейвет кайт итили пинин куду бейвет оглор бутун эми нут бир халуп ки ите сидим нивит нутан биге билеген офсайынан ите төрөппүттөр бит бир бит итиле каз бир дивитигер олгон тухалыгычыр. Онтон эне бэйен оголоргун кайдагы итаганы ага быгытынан? Ага быгытынан бастан туран мен төхөк кылларынан кэдген мерсыгэ мүнкөдөр атып. Хэп, мен кыргыттарда акпын. Олиген, конечно, билеген бу холобор Олаттары ите хаджар агалар курдук баар мен сыгыным атым болунса, потому что мен кыргыттары ите хаджаун. Онтон бастан туре механа бар жекергенге, бу кыргыттарда жекергенге эрки хорола кергенигер сыгыны булуктах. Сөп, истинг сыгыны булуктах. Бэйлерин кырдыларыгар кистерен суук булуктах.
отчетугар бу таптал юскетегана бу джекерген ол таптар бар буллаган ого көрен улатар. Онна инникиге бу иетин холбурдан агатын кыттасыгын холбурдан бетигер ылнар иңеринер. CSP бу үрдүк таһаннакты асты якпын багарыбын. Бүгүн Әлбәк 34 улустан онна жокускай кораттан бу бары хакаһерин бары муннуктарын кабан улахан сиясатына беха адар агаларга бу адар чаттарга Улахан үксен қолыбур болла еқпін бағарабын, бүкі жағастар бұт сөйбелерін ұлан бейеқі әдір ағаларға тұрғыр бұт, сорудақтарын ұлынан мұт бары толыр оқпыдың нады ебін. Кәлер сиеске әділі сөпті ағбыланыры ұлыны бұт, ол Курдық Российская Федерацияға әме сорудақтары тұрғырдылар, бұ Госдумаға әме әтейлер кейділер, оны тағанан сақап серін правистеттер әме әтейлер кейділер, оны тағанан олықтақ бұ сөветтер, олықтақ нәхеленіне аға сөйелергер әме әтейлер кейділер. Оны отты мұна самай ғыламына сүрін сөлбіттен ағалар бары бірге мұстан, бірге түмтсен, бұ тұрғырлы бұт сорудақтары бүйінгі әтелі бұт әтейлері бары Бир сананан, бир нигыл болан, бары толору кайын дене демет. Мы посещаем достаточно много такого рода съездов, как и сами их организуем в тех регионах, где еще нет советов отцов. Я могу сказать, что это самый сильный съезд из всех, что мы видели за последний год. И это говорит о том, что здесь в Якутии действительно мощная флагманская отцовская организация, которая, опыт которой следует перенимать и другим нашим регионам. В первую очередь, конечно, очень важно то, что поддерживает здесь Лигу отцов руководство республики. Это нужно, важно, это очень хорошо, что и первый президент республики это понимает, и что глава республики в настоящее время тоже оказывает свою всемирную поддержку, потому что без поддержки власти мы не сможем достучаться до людей, достучаться до отцов, до матерей. Может быть, что-то мне не дал отец, и поэтому, именно поэтому мне хочется посвятить все свое время, свое дело тому, чтобы это получили дети, которые растут у нас сейчас. То, что эти люди были бы вокруг нас уже очень скоро, чтобы вокруг нас были люди добрые, умные, улыбающиеся, которые бы занимались нужным, полезным делом, каждый бы занимался тем, где он может принести наибольшую пользу стране и людям. Сегодня я немножко поражен, впечатлен, воодушевлен и вдохновлен тем, что тот огромный десятилетний труд, который проходил на протяжении всех 10 лет в отношении отцовства, это труд каждого отца в отдельности и всего региона в целом. Большая благодарность республиканской власти, большая благодарность муниципальной власти, потому что они уделяют уникальное и очень большое внимание отцовскому вопросу. Сегодня видно, что на фоне всей России есть актуальные темы, которые нужно моментально решать. Это демографическая проблема, это репродуктивное здоровье мужчин. И видно, что у вас есть не только цифры, но есть и инструменты для решения этих вопросов. То, что 18-25% мужчин являются педагогами в дошкольных и общеобразовательных учреждениях в республике, это очень большой процент. То, что сегодня 124 муниципальных района приняли решение запретить продажу спиртного, это самый простой инструмент, который может взять на вооружение любой город, любой район России. И я думаю, что этим опытом мы будем делиться, мы будем транслировать и будем говорить по всей России о той уникальной составляющей Якутии, которая вкладывает в дело всего отцовства целой России.